Chinga da·o Rongkemona sokaha. Da·o bi·sarangna cha·ani ra·e chinga da·o ong·o nangenga. Dolsade da·sina sokbajok. Chingaba sokbaha da·o. Chinga da·o ong·ongen. Dakemang aro dolgipinrangde da·o ramao re·batokengakon. Family samo bang·batan re·bana man·ja, mitamde exam dongani gimin bisongkode chinga rimbaja. Hai, da·o chinga ong·a nangenga. Hai. An·chingba ong·a nok hai. Abimang ong·a nanghakonba. Hai, iangaha, ong·anaha. Ha, papa, angni phone-ko ra·bo. Rongkem. Maia papa? Rongkem. An·ching man·chingja. Da·o ong·onkugen, ka·machi ong·onsa an·chingen mo. Ia Rongkem. Hi everyone, I am Manju Sangma. Welcome to my YouTube channel. Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantiko ia angni YouTube channel-ona. स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube channel में। Dear friends, today I am here at Rongkem with my family. Since I stay away from them, I hardly get chance to spend time with them. And I thought of making a small video. So friends, I am here at Rongkem. And friends, this is my first vlog ever in my life. Hai, ia chibaba hai. Oke, manderang bang·a iano autokenga. Ian Rongkem. Anga nokchi re·bajokode pangnan gisepo iachi re·baronga ong·na gita, family-ming kusi ong·na apsan. Chinga basakode mirangko song·e bane ready ong·e inon cha·e ringe aue miksue nokchina re·angamo. Hi, mummy. Hi. Ia, nono mangde, jojong mangde, auman jokkon. Auman ha? An·seng man·sengja. An·seng man·sengja nono? Awaha, na·song nokde banosa. Ianon? Oh. Mi cha·manjok? Nang·ko mai minga? Ripre. Ripre. Nang·ko mai minga nono? Doangchi. Doangchi. Nang·koda babu? Iara maisa? Anga ra·angna ne. Anga ra·angna ne. De, hai dakatbo, manderangna. Hai dakatbo. Hai, kratcha·engana bisong. De, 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 aumanaha kunba. De, de, de. Bye bye. Chi ga·sua. Maiko daknga, papa? Cha·ani cha·a, plastic-ko ino galnabe. Plastic-ko ino galnabe. Na·songba manderang nisoenggipa ripengskarang na·songba na·songni jedrangko ia biap namen an·senga. Unigimin plastic-rangko iarango galna on·abemo. Bang·a nike iko so·e mingbane tarie donanggen. Papa, an·sengama an·sengja? An·senga. Na·songba iwabo inona. An·sengamo? An·sengaba. Ia angni mani. Sengbo angkoba bachiangen na·song. Sengbo abi. Me·su man·a ne ino? Man·aba. Oh. Iano gital gital me·surangko man·a. Abi, an·sengma an·sengja abi? An·sengaba. Ia angni abi. Anakima io mani mani. Mani an·sengma an·sengja? An·senga, ga·sua, na·songba inona rona ibabo. Da·o bisong. Chirang rongtala. Oi, ga·akina, ga·akina. Da·o bisong me·suba man·ana iano ia jolo. Me·surang man·a iano, jekai banda kobi aro bisual, laisak, mula dakgiparangko man·a. Local-sa uaba. Bri, oh, abi ang ga·akangenga. Brena nangama? Brena nanga. Ia biaponikon brena gita bregengipanade ua manderang skie on·aia. Maidaka brena gita man·a? Brena gitaba man·a aro mandetang an·tangtang bagan dakode an·tangtang sikeming ia simsangon sugal jolemingna palna gita ra·angnaba man·a bajar. Oh, dikisa. Chi bewal dakase. Naibo, nani. Nalsaoni ra·saskaona chinga da·o batangenga, chide bewal dakani. Oh, ripengrang. Chinga da·o ia chiko nalsa china batbae matchotahamo. Da·si abini agana gita. Nike me·surangko ino sugale bisong palna ra·angengakon. Ia nike. Bisongba da·o me·su am·na gita. Local me·su bang·e man·ana. Uko sing·na gita bisongba da·o ichi re·na am·engamo. Bachi re·enga abi an·ching? Da·o chinga ia me·su bariona re·enga. Me·su bari on·a ia bisong? Me·su pukna gita iano angni manini me·su bagan donga. Uko pukna gita chinga ia biapona re·enga. Oh, uachi bagan donga? Iano bagan donga, da·o nina sikode, nikna gita man·gen, re·eming. Ba gita? Ia gita. Oh, bisong iniko direct, direct local manchakon puke puke on·aiamo, ra·na gipanade. Oh, chinga da·o ichi dongenga, bi·sarangde ichi an·sengengamo. Chingade mai daken. Re·batokbo, oi! Knajawahakon bisongde an·chingkode. Chi gam·mananmo? Asuaha. An·chenga danang dakese re·batokpaenga manderang ichi. Oh, nibo ia. Iara laisak aro laisak. Nike me·su bang·a. Ia me·sukora manderangara kal·akama kal·akjaengensai? Ia me·surangkode manderang kal·akja. Kal·akjamo. Oi! Meke na·song. Hai, babu. Nang·ko mai minga, babu? Oika. Mai minga? Oika. Oika. No, no. Meke sei. Maiko nienga sei? Game kal·engako ne? Me·su ia gimikan me·su danang. Iade nang·ni baganan ma? Na·an dakenga. Na·songara ia me·sukora bajalchi ra·engenmo? Local mancha. Maida maidake pala na·songara? Maiba me·jak baita dake pala choksako? 20 ka·e pala. Oh, 20 dakaimo. Ja·pangchi re·bae ra·oba 20-an dakaima? 20-an? Apsan ia. Iade mulasamo? Iade mulasa. Iade? Silaba. Pangna bilsin ge·e ama? Ne, pangna bilsin bachade. Alu dakjarang songamo. Da·alni video-de iasan ong·aiha. Anga family baksa da·al an·sengjok, enjoy ka·aha. Cha Maggie-rang song·e cha·a. Maina chio kal·emuna cha nakpile neng·a mo. Okkriani gimin okkrigen ine chanchie Maggie ra·bae chinga song·e cha·aha. Auaha, ba·rarang su·a, an·senga, chinga baganrangchiba re·anga. So, ua da·ode matchotataiaha mo. Ripengrang, iasan ong·aigija da·ode anga pangnan video-rangko upload ka·na ba post ka·na na·simangna mesokatna continue ka·angkugen. Iasan ong·aija ripengrang. Na·simang angni video chakchikgija niani gimin anga na·simangko mitela. So, see you in next video. Bye bye.